pick up ants-infested faggots. It's a direct invitation to the lizards. Come to roost, right? Good. If pikin say e parents dem no go sleep, that very pikin too no go get sleep for e eyes. Wahala, my people, e no easy. Ha! Wahala e be like bicycle. 100 million naira, e don open the Edochies their eyes and their head for ask wetin really be wrong with their brother and their son. Hey, wey. Pete Edochie don finally come out for come air out his mind and clear the silence. Before we dive into the main reason for this video and many more, watch to the end and see and hear from the horse's mouth what he said and see how people are reacting to this video of his. But before then, if you are new to my channel, you are highly welcome. If you are not yet subscribed, please kindly hit the subscribe button, like, share, comment, and turn on the post notification bell so whenever I drop a new video, you will be the first to be notified. To my amazing subscribers, I appreciate you all guys so much for always coming back to watch my new upload. Your pocket shall never run dry in Jesus' name. Amen. So guys, without wasting much of your time, let's dive right into the main reason for this video. Veteran Nollywood actor Pete Edochie don finally come out for come clear the air and air out his mind about his son Yul Edochie marital issue. So Pete Edochie talk say any person wey carry ant-infested firewood bring am for house, make the person know say he or she dey invite na lizard. So, but I no even just know wetin be wrong with this girl Judith. This girl, I no know, this girl no get conscience. She no get shame. Come to think of it, you enter inside person that inside your husband wey talk say you don marry him. You dey enter into some family wey the family no even need you. The family no even regard you. They no dey even notice you. But still yet, you dey force yourself inside the family. If you marry for any family wey the parents, the siblings, they no like you, my dear, you no be a wife to that family. You no be a wife to that family. Because family, you no marry na husband, you one. You no marry na only husband. So I no really know whether this girl, im mama, e get conscience or I no, in short, I no know, because the way wey the rumor wey we dey hear say na so na their lineage, say this snatching of a thing, e dey for inside their DNA. Say e dey for inside their DNA. Na the same thing wey her mama do am for her papa. She snatch her papa for different woman. So you know say some parable dey wey dey talk say the grass wey mami go chop am, na the same grass wey pikin go too, e go chop. So as her mama snatch her papa for another woman, na so too wey Judith Austin don snatch Yul Edochie for another woman, and she even dey comfortable. Nothing no dey even shake her. Nothing no dey shake her. And e seem as if Judith Austin no get a name without Yul Edochie, because all time she go come on social media, she dey talk na all thing na about Yul Edochie. Yul is a good man. He's the best husband on earth. He's a very nice person. He is this Yul, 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 every day Yul. You see, she no get another thing again for talk on social media. She no get her life for talk about her life, her career, her future, for talk about anything. She no dey talk about anything again. She only dey on social media for talk about Yul, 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 all the times, every time. So now, Pete Edochie don come out, e don come out now for come clear the air. And one thing wey people dey talk now, so they say the one year for Pete Edochie im mouth na say make he talk plain wetin wey e dey go on or wetin wey e think. Make e no, because he dey come out now, he dey come talk na parable. He talk from one parable to another, one parable to another. So people dey ask ask him questions, say make he come out come talk plain wetin wey e dey, make he stop for dey beat around the bush, make he stop for dey talk parable, parable, parable. Because since as wey he dey always continue for talk parable, e no dey enter for e pikin ear, e no dey enter for your head at all. E be like say e dey enter for this side, burst for this side, so e no dey enter for e head. So he need for come out, come broke the parable, come break everything for people, make people understand, and make sometimes the Yul too and the Judith dem go understand, because this parable of a thing wey he dey ever talk all the time, dem no dey understand. Na why that wey dem dey still go on with this their rubbish wey dem dey still do am on social media. Na why that dey still go on with that wey dey do am on social media. So Judith Austin, I no really know wetin be wrong with this girl. This girl no get conscience. This girl no get shame. This girl, oh Papa God, I be very proud for Mama Regina Daniels. I be very, very proud of that mami. That mami na a very good woman, na a very strong, and she is a queen. That woman, she is a queen. That woman train her daughter well. She train her daughter very well, because no one day no dey wey Regina Daniel, even as e scandal be dey so. Na why that wey Regina Daniel scandal no stay. Even as the people be dey talk say dey so Regina Daniel don marry her grandpapa. Na why that wey her scandal no stay. E die down because Regina no ever behave this stupid way Judith and Yul Edochie dey do. Of course, na frustration na e dey worry them. So man no fit talk, their own na frustration, because one, Judith Austin, e father-in-law, wey call her say father-in-law, but I know no man no regard, no man no welcome, no man no want e. So na that frustration dey make her wey she gone for Yul Edochie. She say, "You, I no go leave you, I came prepared." So Judith come prepared, say, "Me and you will die here, me, I no go leave you." So Yul don enter one chance. We dey for this social media, we go see how wey this drama e go end. So guys, I will end here for today. See you in my next video till we meet again. Bye bye. Love you all, guys. Onye kpata nkụ arụrụ sị ngwele bịa tụọ onye ava. In other words, if you go and pick up ants-infested faggots, it's a direct invitation to the lizards, come to roost, right? Good.